Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Селтәрле лә сана, еҙ күрәсә, Зөбәйҙә һылыуым һин ҡайҙа? Күрәсәһенә лә басып һөйләшә. Һөйләшеү кәйҙәре һай ғәрәпсә, Зөбәйҙә һылыуым һин ҡайҙа? Күҙ ҡарау ҡайҙары, ғәҙәтсә тип йырлай Ырымбур өлкәһендә Соран йылғаһы буйында йәшәүсе ҡәрҙәштәребеҙ. Хазина тапшырыуының сираттағыһында Туҡ Соран буйҙарының халыҡ йыр сәнғәтен дауам итеүселәрҙең береһе, Оҙонкөй 2001 Республика йыр бәйгеһенең лауреаты, Мәләүез ҡала һәм район үҙәк дауаханаһының баш табибы Ришат Рәҡип улы Вахитов ҡатнаша. Оҙонкөй бәйгеһен иҫкә төшөрөп алайыҡ әле. Ниндәй хәтирәләр ҡалды һеҙҙә? Оҙонкөй беренсенән иң бик юғары кимәлдә ойошторолғайны. Уның талаптары бик ҙур. Сөнки хәҙерге заманда мин бер композиторға ла берһенә лә насар һүҙәткән килмәй. Алаҡы 10 йыл радиодан гел бер көнлөк йырлар яңғырай. Был конкурс беҙҙең классик оҙон көйҙәребеҙҙән торған конкурс булды. Оҙон көйҙө йырлай алған йырсы, ул инде йырсы. Киләсәк буынға беҙҙең оҙон көйҙәребеҙ ҡалырға тейеш. Бына конкурсанттарыбыҙ араһында иң сағыу, иң матур, күкрәк киереп матур тауышы менән йырлай ала торған оҙон көйҙәрҙе Вахитов Ришат булды. Рөхсәт итегеҙ бына уға тапшырырға диплом, гран-при. Туп ҡына баҫҡан тура атымдың әсмә бипкәй, туҡ буйы ҡайында ла маһисәрүәр ай төйәккәйе. Уттарҙа ла янмаҫта, һыуҙа батмаҫ әсмә бипкәй. Асыл егеттәрҙең дә маһисәрүәр ай һөйәккәйе тип йырлай Туҡсоран башҡорттары. 20-нсе быуаттың 70-нсе йылдарының тәүге яртыһында ауылдан килеп Өфөлә уҡыған, эшләгән йәштәрҙең байтағы һәр төрлө мәҙәни сараларҙа әүҙем ҡатнашҡан, өҙҙөрөп баянда уйнаған һәм моңло йырлаған, һәр саҡ ыспай кейенгән Ришат Вахитовты иҫләйҙер моғайын. Ул йылдарҙа Ришат Вахитов студент яҙы фестивалдәрендә һәм хатта Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемендәге призға йәш йырсыларҙың республика бәйгеһендә алдынғы урындар яуланы. Яҡшыдан тиҙ тарала бит ул. Ырымбур өлкәһенән килгән, медицина институтында курс старостаһы, һөнәренең яуаплылығын яҡшы аңлай һәм тырышып уҡый, бик шәп хирург булмаҡсы тип һөйләйҙәр ине уның тураһында. Шул дәүерҙән һуң сирек быуаттан ашу ғүмер үтеп тә киткән. Бөгөн Ришат Вахитов үҙенең остаздары, данлыҡлы хирургтар Марс Юлдашев, Шәрифйән Ишимов һәм башҡаларҙың өмөтөн аҡланы тип әйтеп була. Күмертау ҡала дауаханаһында 10 меңләп операция яһалған. Тимәк, шунса ғүмер ҡотҡарылған.
Федакар хезмәте өчен Ришат Вахитовка 1997 елда Башкортстан Республикаһының атказанган врачы дигән мактаулы исем бирелгән. 2000 елның февраль айынан Ришат Вахитов Мәләвез кала һәм район үзәк дәваханаһының баш табибы вазифаһын башкара. О нем еще слава пришла еще до того, как к нам он пришел. Потому что как о прекрасном хирурге, о прекрасном детском хирурге. Просто так судьба, может, сложилась, что мои знакомые, у них тяжело заболел ребенок, и нужна была срочная экстренная операция. И именно они попали в его руки. Именно вот очень прекрасные руки хирурга. И вот благодаря его помощи этот ребенок и сейчас до сих пор жив-здоров, и родители очень благодарны. Зөлфирә Зайнулла кызының һүзләренә куәт итеп, гәзит мәкаләләренә күз һалайык. Мәсәлән, Күмертаудан Аристарховтар гаиләһе бер яшьлек улдарын үлемнән коткаргандары өчен дәвахана хезмәткәрләренә, айрыуса хирург Ришат Вахитовка сикһез рәхмәтле. Ришат Рәкип улы өмет бар, көрәшәчәкбез дигән. Хирург буларак, ул инде белеүгезчә атказанган врач, 10 меңдән артык операция эшләгән, катмарлы операциялар эшләй. Хирург ул русчалап әйтәм призвание буларга тиеш кешеләр. Итәкчелек итү ягына килгәндә инде үзгәрештәр яхшы якка бик күп булды. Бер яктан элек авырулар үзләренең дарулары менән килделәр. Хәзерге вакытта безнең 100% больница үзе тәэмин итәбез. Дару, ашату ниләр бөтенесе дә кимәлдә дип уйлыйм. Әле менә уңга объектларга ла инде ремонт ягынан килгәндә поликлиникала бик зур капиталь ремонт, терапия, инфекция, хирургическая корпустарда капиталь ремонт үтте. Шул ягында әйтеп үткәгә бик кешелекле кеше, кешенең кайгыһын да, шатлыгын да уртаклаша белә. Һәр вакыт әзер ярдәм итәргә кешелекле кеше. Икенче яктан талапсанлык та бар. Талапсанлык булмаса, җитәкченең җитәкче була алмый. Урал Мәҗит улының һүзенә куәт. Башкортстан Республикаһының министрлар кабинеты 1999 елның 30 декабрендә кабул иткән Башкортстан гражданнарын медицина ярдәме менән бушлай тәэмин итүнең дәүләт гарантия программаһы республикабызда кешене хәстәрләүдән өлгеһе ул. Дарулар Аллага шөкер җитә. Финанс яктан тагыла алга китешләр бар инде. Моны быел әйтеп китһәм дә була инде, безнең поликлиника өчен 2 яңа оборудование алып бирде Ришат Рәкип өчен. Моның өчен инде безнең әйтергә кирәк президентыбызга, Башкортстандың үзебезнең хөкүмәт башлыкларына и, конечно, Ришат Рәкиповка мин асын күңелдән бөтен Мәләвез калаһының халыгына инде рәхмәт әйтер инем. Илшат һәм Зания Сайфетдиновтар гаиләһендә олы байрам, 3нче улдары дөньяга килде. Мәгълүм булуынча, президентыбыз Муртаза Гобайдулла улы Рәхимовтың указы менән Башкортстанда быелгы ел әсә елы дип игълан ителде. Әсәләргә һәр төрле өлгөталар карала, һәм хатта һәр туган сабыйга бүләк бирелә. Быелгы 8 айда Мәләвездә яңа туган сабыйларның саны үткән ел менән чагыштырганда 78-гә артыграк. Һеҙҙең өсөн табип кем? Хирург кем? Хирург булуы бер яктан физик яктан бик авыр, икенче яктан бик яуаплы эш, өченче яктан бик бәхетле, бик кәрәк, авырулар өчен бик иң зур профессияларның бере дөнья йөзендә дип уйлыйм. Чөнки хирургка кем килә? Кем оның пысагының артында ята? Ул кешеләр
Бүтәнсә һәм булмай. Бүтәнсә асуллар беткән. Чөнки операция гына уларды ярдәм итә, уның тормышын дәвам иттерергә. Өметһеҙ дип ханаларлык осрактарда ыңғай һөҙөмтәгә өлгәшкән саҡтар булғандыр. Бәлки мисалдар бардыр. Күптер инде алар. Юлай ҡустым, мына өметһеҙ дигән һүҙ медицинала вообще юҡ. Улай ғөмүмән юҡ. Сөнки кеше тыуғас, ул йәшәргә тейеш. Ә беҙ табиптар шул хаҡта торабыҙ. Ниндәй генә хәлдә, ҡайһы берҙә менә мин хирургия ваҡытында бер алып килделәр, пысаҡ белән сәнселгән кешене, йөрәге туҡтаған, ҡулды нигә бер секундҡа тығып алаһың да дезрастурға шунда эшләнек, тегәбеҙ туп һымаҡ, уже йөрәк туҡтаған. Күкрәкте асып ебәрҙегеҙ. Асып ебәрәһең, аның теге йөрәктең пәрҙәһен киҙеп бирәһең, ҡан нитеп тора бит инде. Шул яраһына бармаҡ тығып тегәһең дә, анан һуң ул кеше Иҫән ҡалдымы? Иҫән ҡалды, менә ул әйтмәйем. Анан һуң ул йәш саҡта инде, бер 3-нче йыл гына эшләгәндә. Шунан һуң Әле күргәнегеҙ юҡмы әле? Күрҙем. Хәҙер мин кеше ҡарамайым, үҙе таныһа-таный. Ул ваҡытта йәш булғас мин бит инде тырыштым, нисегерәк икәнен хәл дип. Ҡустым нисек эй ауызы насар теккәнһең бит, күп итеп араҡ эсһәң йөрәк ауыртып тора. Насар теккәнһең ти. Әйләндем дә киттем дә, ярай теккәнем әле. Улай дип әйтә алмаҫһың. Ауырмаҫ өсөн нимә эшләргә кәрәк? Һау булыр өсөн. Һеҙгә килмәҫ өсөн. Яҡшы һорау. Хәҙерге заманда бигерәк тә йәштәр, балалар урамға сыҡмайҙар. Күберәк хәрәкәт кәрәк. Хәрәкәт итергә кәрәк. Ҡайһы берҙә ололар үҙебеҙ дә уға Ваҡыт тапмайбыҙ. Ваҡыт тап түгел, беҙ балаларҙы йәлләйбеҙ. Балалар йүгерергә тейеш. Бала булып ҡалырға тейеш. Сит ил ашамлыҡтар күбәйҙе, һәм башҡа. Беҙҙең атай-бабайҙар нимә ашаған, шуны ашарға тейешбеҙ. Сөнки беҙҙең атай-бабайҙар ит ашаған икән, беҙ кискелеккә күп ашағанбыҙ икән, беҙ аны еңә алмайбыҙ бер поколениела ғына. Шуңа күрә беҙҙең организм сопротивляется. Конечно, йәшелсәне нисегерәк күберәк ашаһаң, ул яҡшы файдалы. Әгәр дә һөт, әсе, ҡатыҡ, ҡымыҙмалар эсһәң, ул бик файдалы. Мин бөтә телевизион ҡараусы халыҡҡа әйтер инем, беҙҙең атай-бабайҙар эсмәгәннәр спиртлы эсемлекләрҙе. Ул бигерәк тә беҙҙең халыҡ өсөн бик аяныслы хәл. Сөнки беҙҙең иммунитет та юҡ, беҙҙең организм өйрәнмәгән, ул бит инде ағыу. Ришат Вахитов кистәрен форсаты булғанда репетицияға бара. Төрлө концерттарда ҡатнашыуҙан да баш тартмай. Мәҙәниәт өлкәһендә ҡаҙаныштары өсөн уға 1985 йылда Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре тигән маҡтаулы исем бирелгән.
туган илегез, ата-инәегез, токымыгыз, авылыгыз тарихы турында немеләр безгә хәбәр итә аласыз? Біздің ауыл тарих бойынша 1852 елда отырған, Негез алынган. негіз салынған, онда Ашқадар бойынан да келгендер, Ирәндік бойынан да келген халық болған, Бакаевтар, Бақитовлар келгені беді. Анын біздің ауылдың исімілі, біздің қартайлардың исімі. Бұлай халық арасында яңа ауыл деп жүреді. Паспортта ол Ғабдрафиқ. Мен Ғабдрафиқтың оның атағы Вахид болған, анан Ғабділмүжіп, анан менің Латип ұлатайым, анан атайым, анан мен. Рәқип Латип улы һәм Биби Ғайша Котлы-Ахмәт кызы Вахитовтарның гаиләһендә 11 бала туа. Шуларның 6-һы 4 ир һәм 2 кыз бала исән кала. Біздің тоқым һәр вақыт яқшы эшләне, тырышып эшләне. Біздің хатта яқшы эшләгән өчен хатта яқшы эшләгәнде күрә алмай, теге кулак дип менә безнең әсәйнең аталарын нигә ебәрделәр, Һөргөндә йөреп кайттылар 17 ел. Архангел өлкәсендә. 30 елларда үткән. 30 елларда. Укуга кергәс, укуды бетергәс, бер шатланып тартырган алаты. Менә барыбер бүтән нәмә урынына торды. Аллаһка шөкер, балаларым безнең мактарыш булды, укыганнар, кешеләр булдылар. Безнең теге алтатар белән бастырып йөргән кешеләр без нитләр беттеләр дип, эсеп нитеп беттеләр дип. Атай минем укытучы булды, гомер буе директор булды, сугышта катнашты. 42 ел укытты. Оның тырышлыгы аркасында гына безнең авылда 7 еллык мәктәп астылар, күрше авылда астылар. Ул бик булды, математик булды һәм балаларны укытырга тырышты. Менә бер заман сакты 66 елларда рус сага үсәргә дигән бик каршы булды. Кешенең башы эшле русса белә булды. Шул аңа тиклем менә хана утырдык. Кем бер башкортса укыган вакыттагылар 70тән артык бер югары белемле кандидатлар бар. Менә ошо рус мәктәбе теленә үскәндән һуң безнең уже юк. Үсү юк. Русса бер-ике һүз әйттем дә, аның баш эшләй дигән һүз дөрес түгел ул. Башкортсаларда да кирәк, руссала, тагы бер сит теле бергә, шунда гына кеше көчле була. Ришат Рәқип улы 1954 елда 1 класска бара. Тауан авылында 7 еллык мәктәпте тамамлагас, күрше Кичкас дигән немец авылына көн һайын яяу йөреп укуын дәвам итә. Урта мәктәпте уңышлы тамамлай. Совет армиясына алына. Төньяк флотта хәрби корабльдә 3 ел хезмәт итеп кайткас, Башкорт дәүләт медицина институтына укырга инә. Мин әйтерем, миннең бик матур укытучылар булды. Аларның бер шул Марс Темирбулатович Юлдашев, аның Ишимов, безнең Сагыдулла Шәрифен Сагыдулла була. Аның бер Кузнецов була, Валерий Витальевич Латраган анатомияны бик көчле. Уларны хана бөтерлек түгел. Укытучылар алар шундай халык, алар кешене күрә белә. Врач неме белән айрылып тора. Вот теге шарлатаннардан, экстрасенс һәм башкалардан. Ул врач ул иң беренче аның нин эзләй. Ул неменнән авырый һәм причинаһын. Шуннан гына бетермәйсә, авыру бер касанда бетмәй. Шуның өчен безнең тоже худ бар. Кеше врач ул авыру да җитмәй, авыру кешене дәвалай. Кешене дәвалай. Ришат Рәқип улының катыны Наталья украинка. Башкорт телендә иркен һөйләшә. Бәләкәй улы Илнур шәҗәрәһен төпсерләп өйрәнә. Өлкән улы Илшат Рәми Гариповтың шигырьләрен ярата. Менә картатайым менә вакыт фик. Менә Габделмүҗиптә менә исә улы булган, 3 улы булган. Менә картатайгының менә 1, 2, 3, 4, 5, 6 улы булган. 6 улда менә безнең атайымның нисә улы булган? 1, 2, 3, 4, 5, 6 улы булган тоже. 6 улы. Ришат агай, менә һез гаиләгез менән үзегезнең шәҗәрәгезне карап утырагыз. Әйдәгез гаиләгез менән якыннанрак танышып алайык. Наталья,
Менә Ришат агай мактангайны һез башкортса һөйләшә белә дип. Башкортсага кем өйрәтте? Кайнам яратты. Кайна өйрәттеме? Менә хирург катыны булуы ул анат түгелдер. Кая бердә тәүлектәр буе кайтмайынса эштә югала бит инде. Тын уртаһында алып китәләр. Мин халкымның сәскә күңеленән, балкыртында яни яман, яманда янланилардан хуш исле бер кәрәс куяман. Шуга ла мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кем түгел, көчле лә ул бай да яһмлы ла, кем күрер тик уның кем күңел. Бәләкәйдән мөгаен өйдә мәҗлестәрдә кунактарның йырлаган ишетеп үскәнегездер. Рәфиқ авылында мен бәләкәй сакта көн аша демәһәм дә ике көндә бер кунак сакыра торганнар. Йыр агыла торган иде. Алар ярышып йырлай торганнар, сөнки. Без аларны тыңлап үстек. Әллә мин ул нейде дөрес худайтага менә мин ошо мәктәпкә барганда балаларны мин нигә үзем белән кунакка алып йөрдем. Алар хәзер йырда ла аңлайлар, телдә ла аңлайлар. Бары дурайга салар, бары бер уларның дуслары була, улар мәҗлескә йөрәсәкләр, күреп үтһеннәр. Йырларлар дип уйлыйм. Менә һеҙҙең яҡта бит инде минең белеүемсә иң таралған йырҙарҙың береһе Маһи Сәрүәр. Шулаймы? Уны минең бездә инәйтиләр. Әсәй йырлай торган иде. Аның иң яраткан һәм аның мәҗлестән йырлай торган. Маһи Сәрүәр ул тук буена Маһи Сәрүәр ла Саран буена кылар. Безнең Саран буена икенчерәк Маһи Сәрүәр. Тук буй вариантын Гатагай мәрхүм Гата Сөлейманов йырлай торган радиоларның язмаһы бар шулай бит. Менә Саран буеның менә кәлрәк Сансанаяк Сабикай. Хой дип. Хой дип бәрә. Һеҙҙең Саран буеның вариантын әйләгеҙ тыңлап алайыҡ. Ишекайым алдында Hepirip koy esme bibekay Alma tegerletip tay Mahim server hay oynarım Alma tegerletip tay Mahim server hay oynarım Oşuna yarımdı Tut ithinde esme bibekay Bik havın sağınday Mahim server hayırlarım Bik havın sağınday Mahim server hayırlarım Ришат агай менә әйттегез. Утылар ылау һеҙҙең өйгә ҡунаҡ килә торған дип ҡыштарын. Ауылға. Беҙҙең ауыл бик ошо Туҡ Саран буйында мин маҡтанып әйтмәйем, бик уҡымышлы булдылар. Беҙҙең әҙерәк менә бер кеше йәшләрҙән бер кеше тәмәке тартһа, кит, бына күрше ауылдағы һымаҡ тәмәке беҙҙә тартмайҙар тип әйтә торғайнылар. Мәжлистәрдә бик кеше тату, һөйләшеп, бер-береһен төҙәтеп, минең ул йырын дөрөҫ йырламайым. Хатта менә минең үпкә юҡ. Үпкә юҡ. Менә минең Тәлғәт дигән ағай була торғайны. Ул туры атайыма килеп көпә көндө йыр өйрәнеп утырган. Шул ағай шуны йырды өйрәтәле миңә дип. Уралды йырлап өйрәтәле. Шуның өсөн ул бәхәс булманы, өйрәнеү булды, ололарҙы ихтирам итеү булды. Ололар булһа булған мәжлистә, ололар булған ердә һәр ваҡыт тәртип булды, тыңлау булды, яҡшыға өйрәттеләр. Әле шулаймы? Әле бик олайыҡ түгел, но традициялар бар. Һаҡланамы? Һаҡлана. Ҡурайҙа хат өйрәнәләр. Ну, менә скрипкала электән уйнайҙар һеҙҙең ауылда, шулай бит.
Менә нимә әйтер инде менә ошо теләк. Ошо үзебезнең атайбыз меңәр ел килгән ялларда онытмаyak. Саран буенда бик һирәк йырлар байтак. Күбеһе безнең радио телевидениеннан яңгыраганына юк бит инде. Бәлки киләсәктә шул җәһәттән пландар бардыр. Саран буендагы йырларда өйрәнергә кирәк. Өйрәнәм дип әйтәгезме? Йыйып Өйрәнәм алып, дип әйтәгезме? йыйып алып өйрәнәм. Мен һәргә ошо Саран буеның йыр сәнгате традицияларын дәвам итүсе буларак иң беренче киләсәккә уңыш теләр. Чөнки мен эшләйм дип тотынмаһаң, кем эшләргә тиеш? Хирургия өлкәһендә нисек федакар эшләйгез, Саран буе йырларын һаклауда ла шулай итеп федакар күрһәтәгез иде. Ярар, хәзер Һәргә ошол теләкте теләп, һаулык, гомумән ошо изге эшләрегездә табип буларак та, халык рәсәе буларак та уңыштар, аның гомерләр.